Palabra di Dios ta bisa den Mateo 18, 3, Di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kombertí i bira manera mucha, boso lo no drenta e Reino di shelu. Laga nos resa. Tata Santu, tin bia mi so ta sinta pensa riba e dianan inosente di mi infansia. Ki dushi tabata e bida di un mucha i kon inosente mi tabata den e mundu di piká. Segun ku mi ta pensa riba mi bida komo mucha, esaki ta laga mi komprondé ta dikon Hesus a bisa pa no stroba e muchanan pero laga e muchanan bini serka mi, pasobra e Reino di shelu ta di e muchanan. O dushi Hesus, duna mi un kurason di mucha bèk i kita for di kaminda tur loke ta stroba mi pa yega serka bo. Bo palabra ta bisa mi awe, Di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kombertí i bira manera mucha, boso lo no drenta e Reino di shelu. Hasi mi awe manera un mucha pa mi por drenta e Reino di shelu. Den e nòmber di Hesus mi ta resa. Amèn i amèn. Asina sea. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.